Itamong ngon bak ulèe ikhôb meusigoe ngon tupi. Bak ikhôb bak ulèe itanyong lom, na chip dua nyoe, u luwa. Icok tupi-tupi u luwa ikeuleubang. Nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Seluruh dunia diboikot awaknyan. Nyan, ubena makanan-makanan produk awaknyan Perancis nyan, sampai uroe nyoe hana ipakèk lé. Sampai trok bak ie Aqua beungèh. Teuma ninoe lam jalan, lôn kalon, hana beungèh lah. Igob trok bak ie Aqua hana ijép lé. Ya, tapi lôn kalon malam nyoe empat mantong ya. Ya kan? Nyan dum beungèh umat Islam. Ternyata uroe nyoe gara-gara jipeuhina Nabi Muhammad, ka hina droe. Di donya jeuet geubalah lé Allah. Ka susah awaknyan nunggu. Ubena produk awaknyan mandum hana ka iboikot. Nanggroe awaknyan ka susah uroe nyoe. Nyang ban neukalon, di donya mantong ka dali ureueng peuhina Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe sangat mulia. Jadi, pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi, ci deungoe lôn peugah nyoe, mantong tapeugah, bèk taceurita lé keu lahé Nabi ka sering tadeungoe. Rupanya nunggu tapeumulia uroe lahé Nabi karena meusangkot ngon lahé Nabi. Jadi, mulia uroe Senin lahé Nabi karena lahé Nabi nunggu. Nak namphon lé keuneuk meunan? Hana, meunoe mantong meulampu. Meunyoe geutanyoe ka mulia, peue mantong nyang meusangkot bak geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ya, meunan. Contoh, sidroe ureueng teuka geupeumulia lé Allah, peue mantong nyang meusangkot bak gobnyan geupeumulia, tupi nyang na bak ulèe geutanyoe. Si contoh tanyoe agam tupi nyang na bak ulèe. Nyan tupi nyang na bak ulèe geutanyoe padum yum? 30 ribèe, 35, atau paleng tira 50 hanjeuet teukheun. 50 ribèe tupi nyang na bak ulèe tanyoe. Nyoe yum di tupi 50 ribèe nyoe, meunurot ureueng sôk ureueng. Soe tukang sôk? Meusti nyang sôk tupi nyoe Abu, tabloe tupi haji saboh nyang sôk nyan Abu Paya Pasi. Meuhai yum nyan tupi nyan. Nyang sôk Abu Lhok Nibong, meuhai that yum tupi nyan. Meunyoe rôh bak ulèe tu di blang-blang deh. Nyan teungoh geuseumeubeuet, geusuet tupi, geupeuduek ikeue, 3 mètè payah tawét ngon tupi nyan. Payah tagisa, han tajeuet lingkeue beurangkaho tupi nyan. Pakon? Nyang sôk mulia, bukon tupi mulia. Karena ureueng sôk mulia meuyum tupi nyan. Beudôh geutanyoe bloe tupi 50 ribèe, teuôn bak ulèe. Karena tanyoe hana mulia, taduek lam keudè. Itamong ngon bak ulèe ikhôb meusigoe ngon tupi. Bak ikhôb bak ulèe itanyong lom, na chip dua nyoe, u luwa. Icok tupi-tupi u luwa ikeuleubang. Nyan, meunyoe meunan teungku, karena tanyoe sôk hana mulia. Meunyoe meunan meunyangkot, lôn tanyong bak droeneuh inoe nyang na di ulèe jalan. Hai nan deungoe droe meuta? Silop Swallow sagoe nyoe padum yum? Oh, hana trok Swallow. Silop Swallow 10 ribèe, takheun 12, hanjeuet takheun 12 ribèe yum silop Swallow na keudè meukat 12. 12 ribèe silop Swallow, tapi meunyoe nyang sôk nyan tumin blang-blang deh, meuhai yum silop nyan. Ban geuta-undang u rumoh geutanyoe geujak sya pluek geulôk rumoh geutanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Meunan geutamong gobnyan ka na ureueng tijik silop i likot. Icok silop-silop lam rumoh ipeutamong geuh. Silop-silop Swallow. Tanyoe silop Mirado tapakèk u luwa ciri. Karena nyang pakèk mulia, silop-silop mulia. Maka bloe teuk silop Swallow geutanyoe gampông, tajak teuk u meuseujid, jak u meulasah, hana pré geutanyoe. Siat geutanyoe silop, tajak bak Samadiyah geutanyoe. Malah kadang lheueh tabloe tuléh lom bak silop Swallow. Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Nyan, nyan nyang kot. Pakon tanyoe sôk hana mulia. Nyan, rupanya teuh meusangkot bak ureueng mulia, dumpeue mulia. Jadi Nabi Muhammad nyan geupeumulia lé Allah. Uroe lahé Nabi nyan paleng gèt lam donya nyoe. Jadi urutan uroe teungku nyang paleng gèt lam donya nyoe, uroe Senin bak lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Nyan uroe nyang paleng gèt. Geutanyong lé ureueng, ngon Lailatul Qadar soe gèt teungku? Gèt malam lahé Nabi. Sot ureuëng, Lailatul Qadar kan meunoe kan, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikah. Trôn malaikat malam nyan, malam Lailatul Qadar. Malam lahé Nabi, soh langét trôn malaikat. Soh langét, ubena malaikat geutrôn u bumoe geujak peumulia Nabi nyan. Maka uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Alheuh nyan nyang keudua, uroe nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Nyang keulhèe Nisfu Sya'ban. Alheuh nyan barô Asyura 10 Muharram. Alheuh nyan barô diikot malam-malam nyang mulia, teumasok malam-malam Bara'ah, teumasok malam Jumat. Nyang malam Jumat cukôp beutôi. Malam Jumat geuyue bak geutanyoe beuleu ibadat. Pakon? Setiap malam Jumat geupeugah lam kitab, asoe donya nyoe teungku keucuali manusia. Asoe donya nyoe keuôt. Keuôt asoe donya, laôt-laôt keuôt, gunong-gunong keuôt asai malam Jumat. Pakon keuôt? Karena kiamat donya uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, singoh uroe Hamèh, mukul laju di uroe teuk. Teuma hana geupeugah lam kitab, peue uroe Jumat, peue buleuen peue, peue Jumat singoh, peue Jumat lusa, peue tanggai nyang basa nyoe nyan nyang hana peugah. Tapi kiamat uroe Jumat. Maka bak tanyoe geuyue beuleu ibadat malam Jumat. Geutanyoe asai ka malam Jumat teungku kon nyan ingat laén. Nah, beda lé ureuëng po lam malam nyoe, Hamèh, bulan singoh Jumat. Yes! Nyang model-model meunan teungku nyang meunyoe taplah ulèe, geuh kon utak ai dalam ulèe, kadang sidua kolor. Ka? Keu geutanyoe nyang paleng mulia malam lahé Nabi. Beda na deungoe lah. Nah. Keu Nabi, keu Nabi nyang mulia malam 27 Rajab. Pakon mulia malam 27 Rajab keu Nabi? Seubab Nabi neuteumeung ék u langét sampoe neu-Isra dan Mi'raj, Nabi meureumpok ngon Allah, neukalon Allah ngon mata ulèe. Nyan keuh maka mulia that nyan, hana lé malam nyang leubeh mulia bak Nabi nyan. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang mulia malam lahé Nabi. Meunyoe meunan geupeumulia lahé Nabi teungku. Ka saboh, pakon mulia? Karena meusangkot ngon Nabi. Jadi Nabi Muhammad nyoe dumpeue mulia. Ie babah Nabi mulia. Ie reuôh Nabi mulia. Meunyoe basa geutanyoe tatamah trok bak iek ngon ék Nabi mulia. Ék teubayang teuh iek ngon ék mulia. Hana teubayang teuh kan, tapi takheun-kheun na. Watèe neukheun lam Yah Talem ka na neukheun, "Geutoh iek ék beukasan tan, meunan taulan tapeucaya." Geutoh iek ngon ék beukasan tan, artinya hana beukas. Bèk salah peugah deuh ai beukasan tan, jeuet santan ko. Geutoh iek ék hana beukas. Pakon hana beukas? Meunoe teungku, meusti geutoh iek Nabi, bram geutoh iek. Iuet lé bumoe teungku. Geutoh ék Nabi meunan meulikot, glum ijok ai talom lé bumoe. Asai geutoh ék talom. Paleng meureupah-reupah bumoe trok bak iek ngon ék Nabi. Nyan bèk jeuet teuhina Nabi na. Bèk sampai lheueh geutoh ék na, ijak ureueng meuteupok ék raya, ék Nabi nyan. Ha. Rupanya ipeumulia Nabi sampai iek ngon ék iuet lé bumoe nyang duek mulia. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watèe Nabi neubeukam. Beukam. Keunan beukam peuteubiet darah. Nyan, lé Nabi neubeukam. Jadi na bak ureueng Aceh jameun beukam. Jadi ureueng tanyoe ka darah-darah tinggi beukam jih. Beukam, nyan ureueng nyang carông beukam, neuyue beukam. Beukam bak ulèe, beukam. Teuma jameun di ulèe jalan teungku, hana ureueng keunong darah tinggi. Pakon hana keunong darah tinggi, jameun tajak u blang. Uroe nyoe ka jareueng tajak u blang, gadoh lam sawét keunoe. Jameun tajak u blang, watèe tajak u blang teungku ikab lé pacat. Meuti-ti uroe lam blang ikab lé pacat, pacat teungku ikab tanyoe nyan, maka lheueh ikab lé pacat keu gata nyoe, nyan ipiep darah utoe lé pacat. Ban tajak u blang meupaya bacut ikab lé lintah. Pakai tanyoe ureueng jih habéh teungku, ipieng darah lé lintah, ipieng darah lé pacat, tawoe u rumoh jihambo lé jamok. Talop lam keuleumbu, itakat lé pijét bak asoe. Rupanya nyan keumandum ipieng darah kuto. Maka uroe nyoe ureueng-ureueng nyang keunong darah tinggi, geubeudôh geujak u Medan. Watèe trok u Medan, teungku na terapi lintah. Na di Medan pun terapi lintah, ureueng raya tuléh pamflet terapi lintah. Kiban terapi lintah? Rupanya meusti sakét lam ulèe, icok mata krok, basa tanyoe ikreh bèe ôk bak ulèe, bak ikreh ôk, icok isi bèe ôk, céh, isi bèe ôk, sagai sakét di darah bèe ôk ka jeuet, icok lintah ibuka. Ka gèt droe lintah rhot keudroe. Nyan terapi lintah. Bak rueng teungku icrét, icureh bèe ôk, sagai jibri darah, ibuka baju lintah, jipiep lé lintah, ijo lintah, buh rhot lintah. Nyan bayeue teungku, padum bayeue, 300 ribèe bayeue, nyan meunan terapi lintah. Mantong di ulèe jalan nyan meunyoe ka hana payah bayeue, tajak lam paya, likak lintah, buh rhot tadeng lintah, padum bayeue. Nyoe lintah gratis bang, deungon gita lom. Nyan geupeugah lé Allah, jameun hana keunong, ya, uroe nyoe hana lé tajak lam paya, hana lé ikab lé lintah. Taracon nyoe, taracon jéh, ka maté lintah, lintah hana tateumeung lé, payah that mita lintah. U daerah lôn, ya, peue susah mita lintah, keucuali lintah darat. Awak ba péng lam gampông péng riba nyan ramé. Nyan meunan. Rupanya hikmah, geupeugah lé Allah, hai, ureueng agam ngon ureueng inong soe le peunyakét. Hana payah, jangan payah ada. Jangan ada. Dengar, ya? Ureueng agam ngon ureueng inong soe le peunyakét, hana di gedong peunan sang, ya. Dia tak pernah apa ni. Dia tak pernah. Ya, belah ni, ya. Ya, belah ni, ya, belah ni, ya, belah ni, Jun. Nyang ka deuh. Tun, belah, Tun. Cinta bukan itu. Oh, nyang po-po. Ka. Soe le peunyakét bak ureueng agam ngon ureueng inong? Le ureueng inong. Maka Allah Taala geupeugah bak ureueng inong nyoe na haid. Peue ta haid? Darah peunyakét. Maka geuatô lé Allah Taala darah peunyakét. Na nyang iteubiet darah nyan siuroe simalam. Na nyang model 3 uroe 3 malam. Na nyang iteubiet 7 uroe 7 malam. Na nyang sampai 15 uroe iteubiet darah peunyakét. Ci neubayang teuk darah haid, hai mi, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Hana deungoe lé ureueng agam, lakoe ngon masalah. Teubiet darah haid, ci neucok darah haid, neukeubah darah haid nyan. Neukeubah meunyoe lôn droeneuh 15 uroe, aci neucok 15 uroe, neukeubah dub na jai darah haid. Darah haid darah peunyakét. Dalam kitab geupeugah, warnanya hitam kemerah-merahan, bersangatan hitam, iteubiet darah peunyakét. Ci takeubah darah peunyakét nyan dub na jai. Ci neubayang teuk, nyan, meunyoe roh darah nyan tinggai lam tuboh geutanyoe. Itanyoe uroe nyoe teungku tabeudôh kaya muet pel KB. Hana iteubiet lé darah nyan, meumeutumpok di darah nyan lam tuboh. Tumpok, tumpok. Maka ureueng muet pel KB hana iteubiet lé darah nyan, dan dudoe ka tumbon. Hana iteubiet lé darah, ka tumbon, ka tumbon, muka ureueng putéh, muka ka itam. Ka teudong muka. Gara-gara geuuet pel KB. Nyan, watèe dudoe watèe ka teumbot, meususah teuh peupijuet droe. Ka keuh beudôh eu ata bak HP nyan, watèe jogét-jogét. Ka keuh jogét nyan, nyan malam buet-buet meunan, peureulèe beupijuet. Allah ka lheueh geuatô. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ka, sineuk darah Nabi, teungku Nabi bak saboh watèe geubeukam. Óh watèe lheueh neubeukam lé Nabi, neucok darah nyan, neupasoe lam plôk basa nyan. Neupasoe lam plôk. Watèe neupasoe lam plôk, neuhôi sahabat, "Hai, keunoe kajak." "Watèe ya Rasulullah, nyoe pat darah nyoe kon kacok kasom siat bèk na ureueng kalon." Geuyue som lé Nabi. "Gèt ya Rasulullah." Geucok darah nyan lé ureueng nyan meugeuba teuk. Geuba biak som-som, ingat geuh meunyoe kusom inoe na ureueng kalon, pat kusom. Teungoh geuba ba keudeh keunoe, keudeh keunoe darah nyan, ingat geuh lé ureueng ba nyan. Nabi peureunah neupeugah, Soe mantong darah lôn meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan geupeuhareuem nuraka. Ban tinggai jih lagée nyan geucok darah Nabi nyan, Teungku, meugeujép teuh. Gluk, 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 jép baju mah, boh plôk-plôk. Dudoe geugisa lom bak Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm darah nyan?" "Ka beureh, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Pat neusöm?" "Bak teumpat aman that, ya Rasulullah." "Hana ureuëng kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Pat ilée neusöm?" "Hai lam pruet lôn." "Peujeuet lam pruet?" "Ka lôn jép darah droeneuh, ya Rasulullah." Geutanyong lé Nabi, "Keupeue neujép?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na teuingat lôn droeneuh peugah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah ureuëng nyan, ngon sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem nuraka." "Ka na, ya Rasulullah?" "Na, ngon keu lôn jép baju deh." Alah ka tajép nyoe, ka nyoe. Geukheun lé Nabi, "Meunyoe meunan, mulai detik nyoe, mulai saat nyoe, Allah geupeuhareuem tuboh gata daripada apui nuraka." Nah, jadi darah Nabi mulia. Tapi bék na reuncana woe dijak jép darah nyoe. Di watée ka teubi, ka piep-piep darah. Kon darah Nabi nyoe. Nyoe darah PKI. Ka, meunyoe meunan darah Nabi geupeumulia, suruban Nabi mulia. Bunoe keunan lôn meuceukat keu silap, oh, nyoe meuceukat keu silap Nabi lom. Silap-silap mulia. Bak saboh watée, Nabi Musa dikheun tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Nan deungoe? Nan deungoe, kan? Nah. Beuyakin cut deungoe malam nyoe, tamong TV nyoe awak kamera nyoe. Nanti ngoh saya buka TV, kamu cunggok droe ni dalam. Ka, rupanya hai mi meutuah bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis. Watée neubeuet gaki Nabi Musa, na silop bak gaki Nabi Musa. Watée geuneuk beuet gaki geuneuk tamong lam meuseujid, neukheun lé Allah Taala, "Musa, na lôn ya Allah, suet silop. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Suet silop." Meubruh geusuet silop Nabi Musa. Ya, Nabi Musa geutham lé Allah Taala, han geubri peutamong silop lam meuseujid. Di Nabi Muhammad, watée Isra dan Mi'raj, Nabi neuék u langét. Seubeunarnya langét ngon bumoe, hai, meusti lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Mulia langét. Pakon mulia langét? Karena di langét hana maksiet, hana ureuëng peubuet maksiet di langét. Di bumoe nyoe leungkap barang. Ureuëng ceumeucue na di bumoe. Awak cu sawét, dum. Awak cu Honda, awak cu silop, nyang meuzina hinoe di bumoe, nyang meucewek di bumoe, awak piep sabu-sabu di bumoe, awak piep ganja di bumoe, awak meu'en chip nyan, bloe chip hinoe di bumoe. Dum peue leungkap, di langét hana, Bu, hana. Maka maksiet ka di bumoe. Na tom akhé sabu-sabu di langét. Hana. Sangkira jeuet u langét akan sabu-sabu, tahék peulisi. Jilét peulisi keunoe, jilét dudoe ka hana lé. Tanyong lé peulisi bak ngon keumanö dia. Itu peulisi teurotok, dan naik ke langit. Ah, aduh. Ham teumong lé. Maka di langét nyan nyang na cit malaikat dan nabi-nabi nyang na di langét. Maka Nabi Muhammad geuék u langét, padahai kan bak teumpat mulia. Geuék Nabi u langét ngon silop, ngon silop ék u langét. Langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujoh. Watèe trok bak langét keutujoh na aras. Aras nyan saboh teumpat nyang mulia di langét. Hinan na Masjid Baitul Makmur. Bak langét keutujoh nyan na kursi. Bak langét keutujoh nyan na loh, na kalam. Hinan meusapat malaikat-malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Watèe trok Nabi geutanyoe bak aras teungku, muphom that Nabi tanyoe. Ban geukalon lé Nabi nyoe aras teumpat mulia, Nabi geusut silop. Teungoh Nabi neusut silop, neukheun lé Allah bak Nabi tanyoe, "Muhammad, bèk sut silop. Sôk silop. Gilho aras nyan ngon silop gata. Bloh aras nyan ngon silop gata. Karena leubeh mulia tapak gaki gata dan yup tapak gaki gata leubeh mulia daripada aras. Laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Dak meukan karena gata Muhammad, sapeue han lôn peugöt. Sôk aju silop. Aku ngon silop Nabi ateueh aras. Nyan duek mulia silop Nabi. Pakon mulia silop nyan? Nyang sôk Nabi. Nak na tom neu lah silop Nabi. Hana. Bak tupi ureueng agam keunan. Bak tupi ureueng agam nyang model tupi-tupi putéh lagèe tupi haji nyan keunan. Ci teukalon na gamba meunoe siap meugamba lagèe tapeudong, ci tacok tupi nyan tapeudong meunoe, hi lagèe pintoe geureubang meuseujid keunan. Nyan gamba silop Nabi tu. Man pakon peuduek bak ulèe? Karena ulèe nyoe aras. Ra'sun kepala, bahasa Arab kan? Aras artinya tempat yang tinggi. Bak manusia meunyoe langèt nyang tinggi bak langèt keutujôh. Bak manusia nyang paleng tinggi kan ulèe teungku kan? Ulèe paleng manyang. Walaupun dia na ulèe laén di miyueb. Hai tulok ulèe tu, oh, ulèe ho laén tu lagi. Tapi ulèe nyang manyang nyoe ulèe nyoe, maka geupeuduek bak tupi. Nyan, peuduek bak tupi gamba silop Nabi. Nyan, neukalon, meunyoe meunan trok bak silop muli, hana deungoe, ya? Darah Nabi mulia, silop Nabi mulia, uroe lahé Nabi mulia, meunyoe meunan mulia that Nabi Muhammad. Nan, nyan, trok bak nan lom. Trok bak nan mulia, geutanyoe kadang mulia ureueng hana paih nan. Trok bak nan jép-jép di nanggroe. Nyan kan? Nyan, ka mulia ureueng tapi nan hana meu'oh saho. Hana meu'oh saho. Meusti tanyoe kan meunoe contoh lôn peugah. Lagèe nan presiden tanyoe, ka mulia ka jeuet presiden, tapi watèe nan Jokowi. Disambông lé ureueng lawan Jokowi that. Ha kan? Bak nan hana mulia kadang. Kadang na nyang mulia nan hana mulia ureueng. Nabi Muhammad nan, nan mulia. Dubna mulia nan Nabi Muhammad. Ha. Dalam saboh hadis kudusi, Allah neumeusumpah. Na ureueng beuet lam kawan. Woe ci kalon kitab Kawakib Durriyah. Mata Imam. Soal ureueng nyoe ka keuneuk peungeut kamoe ka keuneuk peungeut, lam mata imam yue kalon. Lam mata imam nahu gaya. Ha, bèk kalon di sampéng, kalon di dalam, di dalam. Ci woe teuk kalon bak wassalatu, bak phon that kitab na. Wassalatu wassalamu, nyang bak meuceukat keu ala Muhammad, inan na hadis kudusi. Allah neumeusumpah, peue neukheun lé Allah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika ya Muhammad bin nar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn azeueb, man tusamma bi ismika, ureueng nyang iboh nan lagèe nan gata, hai Muhammad, bin nar, dalam nuraka. Ureueng nyang saban nan ngon nan Nabi Muhammad han geuazeueb lam nuraka. Hana deungoe? Ha. Meunyoe meunan geuyue boh nan beusaban lagèe nan Nabi Muhammad. Maka taboh nan Muhammad mandum teungku. Ya, kan? Pike lé ureueng peue taboh nan Muhammad mandum, ka awak ka Muhammad, Muhammad, na ureueng inong. Taboh nan Muhammad cit. Dan meureumpok gura geutanyoe lé ureueng inong, "Ho neujak Bang Ahmad?" Geusuon lé Bang Ahmad, "Lôn jak keunan Kak Ahmad." Nan Nabi le. Nan Nabi le, paha Nabi. Maka watèe baca seulaweuet, "Salatullah, salamullah, ala Taha." Soe Taha nyan? Nabi. "Ala Yasin Habibillah." Yasin nan Nabi Muhammad. Soe lom nan Nabi Muhammad? Miftahul Jannah nan Nabi. Rasulillah nan Nabi. Peue that jai nan Nabi. Ha, termasuk di antaranya lupa nan nyan. Wahid nan Nabi rupanya. Han pakai silop dalai. Wahidun sallallahu alaihi wasallam. Ya, kucingnya belum. Ka? Meunyoe meunan teungku, nyan, meusi kan na khanduri rumoh. Barang kapue khauri. Neupeukawen aneuk, neukhauri nujoh, neukhauri-khauri arwah rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri. Nyang nan Muhammad neuundang untuk pajoh khauri. Keupeue? Ngat beureukat. Meusé neuduek-duek rapat, teungku na rapat di meulasah, neu-eu nyang nan Muhammad sidroe beuna lam kawan nyan. Keupeue? Ngat na beureukat nyang meusapat geutanyoe. Tapi beu Muhammad tok. Nan deungoe? Beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bék Muhammad Yunus, Muhammad Junani. Bék enteuk watée lôn peugah Muhammad tok, ni ata nyang soe na Muhammad, na pakai tok. Meunyoe meunan undang, bak khanduri rumoh undang nan Muhammad sidroe, ngat beureukat khauri. Ada aneuk miet pih jeuet, aneuk miet nyang nan Muhammad, neuundang sidroe pajoh khauri, ngat beureukat khauri. Maka nyang boh nan Muhammad, han jeuet ejek-ejek. Bék ejek nan nyang nan Muhammad. Itanyoe teungku aneuk tanyoe le diejek. Dan itanyoe pih takhém hana tapeureumeun nyan. Watée diejek nan Nabi, ci neukalon uroe nyoe, i Perancis diejek Nabi Muhammad, donya beungéh. Itanyoe i Aceh diejek nan Nabi Muhammad, meubeungéh teuta. Ban taboh nan Muhammad, itu nan Nabi laén Muhammad, bheng untuk buntut teukeujot kaméng. Han jeuet nyan, desya. Pakon geuboh nan Muhammad, geuitibak keupada Nabi. Geuikot nan Nabi, nyang keujeuet bék ejek-ejek. Ha, nyan peurunoe bak aneuk miet, tham aneuk miet. Meusti na aneuk miet ejek Muhammad, bheng untuk buntut teukeujot kaméng, peugah bak aneuk bila peureulée cukiet bak abah. Bék sampai ejek-ejek nan Nabi, mulia that nan Nabi deh. Nyan, sineuk lôn peugah lom beuh mulia nan Nabi. Teuntang dia neudeungoe karu that. Bék karu. Aneuk miet deungoe. Hanya bék karu ya, peurunoe ma keujak. Ka Nabi nyang keuphon sineuk beuh keumuliaan Nabi Muhammad. Nabi nyang phon-phon that geupeugah lé Allah. Peue Nabi? Nabi Adam. Jadi Nabi Adam nyoe bahasa awak Bangladesh number one. Nomor sa. Meunyoe kamoe Arab, nomor wahid. Hai wahid belum bisa. Nabi Adam manusia pertama geupeugah lé Allah. Oh, lheueh neupeugah Nabi Adam, neupeugah Siti Hawa, neupeugah syeuruga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syeuruga. Dua lam syeuruga na. Dua geucok lam syeuruga, tapi hantom iteubiet su Nabi Adam keu Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geuh. Padahai dua geucok, nyang teugeukeuen tang wajar, cocok syurga milik kita berdua. Si dua. Tapi na aneuk muda di ulèe jalan, jijeuet kheun bak cewek, "Dunia milik kita berdua." Nah, dia pergi. Bak jipeugah, "Dunia milik kita berdua." Teungoh jipeugah, "Abah ka trok ngon hai. HP lôn keunoe ka, Bah." Ka icok HP pula. Dudoe kheun lé abang, "Honda kèe, ho Bah keunoe." Cok keunoe kunci, ka icok Honda. Ikheun lé adék, "Itilap lôn ka bri keunoe." Rupanya sapeue atas. Tanyong lé sinong, nyang rata droeneuh cok abang trok jibri ngeutôt nyan, nyan. Bak peugah dunia milik kita berdua, nyang na sigeunteuk. Nabi Allah Adam tinggai lam syeuruga dua deungon Siti Hawa. Na bak kayèe sibak, imuboh han geubi pajoh lé Allah Taala. Han geubi pajoh. Adam peugah bak peurumoh bèk pajoh. Gèt, ya Allah. Watèe nyan Iblih jiteubiet-teubiet tamong lam syeuruga. Tamong di Iblih, bu, meujak rayu deungon Nabi Adam. "Adam, pajoh keudéh boh kayèe nyan." Nabi Adam geuseuôt, "Han." Rupanya jirayu lé, yue pajoh, yue pajoh sabé-sabé, han trép bak trép, jirayu sabé-sabé lé Iblih. Rupanya Iblih hana hék-hék jirayu nyoe. Óh akhé, roh neupajoh lé Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watèe pajoh, óh lheueh neupajoh meuteusut pakaian syeuruga. Teusuet pakaian teulhon Nabi Adam. Rhot kulah kama bak ulèe, rhot nyan mahkota bak ulèe. Seuhingga ka keuteulhon Adam ngon Hawa. Rupanya kon tingkat nyan mantong, Teungku, karena pajoh ata geularang lé Allah. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugöt, ha? Sang gob saneuk keudeh, trok keunoe ka hana deungoe. Allah neupeugah dodoi. Donya. Allah neupeugah donya. Neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya. Cara neupeutreun Nabi Adam teungku neupeupisah. Hana sapat ngon peurumoh. Dalam riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa di Jeddah, di Arab. Keupeue geuboh nan Jeddah? Bahasa Arab, jiddatun nenek perempuan, jiddun nenek laki-laki, jiddah nenek perempuan. Nyan keuh teumpat nèk neueng manusia. Nèk neueng manusia. Maka Nabi Adam di India. Watèe ka neupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeutreun Iblih. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit u donya. Di Iblih nyoe. Meunan trôn keunoe u donya. Hana geudeungoe rasa ureueng inong, lé-lé ngon balon. Keudeh ju taeu mangat di até. Ka. Watèe neupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih phôn that u laôt ijak. Ijak Iblih u laôt. Peue buet Iblih u laôt? Bèk karu that tangoe nyan. Mana cok mik jeuet keunan teuboh. Haji, haji, hai. Bak dakwah hanjeuet karu inan likot. Meunyoe karu keudeh ukeue, sebab gadôh konsentrasi ureueng dakwah. Hana peue peugah tu. Kok bongkèe gara-gara kah? Ikat aku Jakarta bak dakwah. Tapi nol jalan kok bong. Bukai, tadi na, bukai, bukai, bukai. Ka. Rupanya Iblih ban trôn u donya ijak u laôt. Jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka geumurkai lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Nabi Adam ka pulan, ka pulen, jak peugah lé Iblih bak eungkôt. Ibeudôh eungkôt teungku meurata jak meugah. Jak peugah bak eungkôt nyoe, jak peugah bak eungkôt jih, ipeugah bak eungkôt jih. Watèe ka peugah-peugah bèk panyang that peugah, Allah Taala neucok eungkôt meugeutarek di lidah. Nyang keujeuet binatang nyang hana lidah eungkôt. Ubena makhluk Tuhan nyang hana lidah cok eungkôt. Laén mandum na lidah. Uleue teungku meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Dikeubeuet cit ubé silop meureudo. Mandum na lidah, nyang hana lidah eungkôt. Meunyoe hana patéh singoh beungoh, ipeuék lé mugée, neukheun bak mugée. Oh, na eungkôt saboh nyang na lidah. Dua lagée eungkôt, empat eungkôt, lidah, lidah gée cok. Maka geutarek lidah lé Allah, bèk galak that, bèk panyang lé peugah-peugah. Nyang keujeuet ureueng nyang galak peugah keu gob, ureueng nyang galak meuupat keu gob, di akhirat geusuet lidah lé Allah. Nyan. Nyang galak peugah keu gob. Peugah nyan hana musti takheun ngon babah teuh. Hana musti kheun ngon babah. Tuléh ngon jaroe peugah jih nyan. Nyang keujeuet keu salah-salah uroe nyoe ban salah biôh. Ilôn tuan sampoe beungéh lôn, palak lôn han lôn bi kamera-kamera teuh dakwah sampoe jinoe ka beungéh lôn keu ureueng kamera, sampoe trok ureueng pasoe lapé, palak lôn. Pakon? Seubab meunoe, watèe lheueh ipeuék, siap ireukam, plôh ipeuék bak YouTube. Watèe trok bak YouTube, meukomen dilèe ka. Watèe komen gèt, alhamdulillah, seunang até. Watèe komen brôk, ituléh Teungku nyan peulawak, gadôh peugah lucu. Nah, Teungku nyan pane na, sai ka na péng sijuta, ka jeuet ngon ipike sijuta, ibi beudôh leubeh. Iji ka pèng-pèng. Teungku nyan péng lam ulèe jih dalam punggong péng. Ha, watèe ituléh meunan, tanyoe hana peureumeun, jak watèe teungoh hana tabantah, dak meudeh keu ureueng nyan. Pulan-pulan pat gampông keu ini tu ka meurumpok bèk ka keunong hana. Nyan upat jih tu. Upat. Jadi meuupat uroe nyoe leubeh bahaya dari meuupat jameun. Jameun ureueng inong ulèe jalan teukeudi geumeuupat, dua sagai teungoh mita butèk. Nyak mita butèk. Di ureueng kheun geukheun, ada nyang geusoe di ureueng nyang teungoh mita. Inong Pak Geuchik baroesa, nyang keuh ka, kamu teupeue lom. Ha, dua. Uroe nyoe, peuék bak Facebook. Mupat bak Facebook ban saboh nyan. Hinoe di ulèe jalan salah trok bak ulèe titi Banda Aceh teupeue lé ureueng. Abéh trok ulèe ateueh ka tuléh Pak Geuchik, Pak Desa, ôt, meunyoe ôt tuléh bak Facebook. Bèk meunan, u rumoh Geuchik na beuhe jak. Pak Geuchik, nyoe keuneuk ôt Pak Desa, ha? Nyan. Peue péng kuat, péng ma kah peue? Pajan kuat péng desa. Nyoe pat péng desa, keunoe banyak, nyoe pat kupeuleumah, nyoe ka kupeugah, nyoe pulang, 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 pulang. Nyan, nyan baru aneuk agam, nyoe kan dilèe bak Facebook. Maka jak bak rumoh, plueng, ho langkée jih. Ma ku. Ka tuléh Teungku Imum pajoh padé jak akeue, padé-padé pajoh kambreuk. Nyang meunan, nyang meuupat luar biasa, bèk tuléh-tuléh lagèe nyan. Tuléh nyang gèt-gèt. Nyan, muka. Meunyoe meunan, ureueng nyang galak meuupat di akhirat geusuet lidah lé Allah. Di akhirat, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watèe maté. Nyan nyang yo teuh. Tak galak meuupat. Watèe keuneuk maté beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teuthèk lidah, teubiet su lam babah. Oh. Beutôi lôn muphom, oh, mangko. La ilaha illallah. Oh. Beutôi lôn muphom, oh, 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 kamu no kan. Jadi mesti mah, ikan kerak, oh, no, dah kok pakai. Nyoe maté ju, wak, bukan pemain kata, mana yuk nak kamu kau. Rupanya geupeukreueh lidah lé Allah gara-gara galak, na galak beugeusuet lidah, na galak beukreueh lidah, nyan keuh meuupat di nyoe. Maka nyoe keuh contoh. Rupanya Nabi Adam meunan treun u donya klik. Nyan, Nabi Adam klik. Dum na klik Nabi Adam peuet siuroe dua uroe, kon. Siminggu dua minggu, kon. Sibuleuen dua minggu, sibuleuen dua buleuen, kon cit. Dum na klik Nabi Adam, na riwayat rabbe 300 thon Nabi Adam klik sabe-sabe. Klik sabe. Sabe klik ingat keu desya masalah pajoh boh khuldi. Klik sabe Nabi Adam. Rupanya teungku, bak neuklik-klik Nabi Adam, ie mata Nabi Adam nyang jitreun teungku kareuna ka meureutoh thon, ie mata nyan ka lagèe krueng ka ijak ie, geutacai ka. Nyan duek klik Nabi Adam. Bak ie mata nyan timoh dua macam bak kayèe. Nyang peurtama, bak kayu manis, geupeugah lam kitab, kulét manis. Nyang keudua, bungong lawang. Nyoe keuneuk peue bungong lawang kan, ka tiek lam kuah. Oh, nyang keujeuet kan, kulét manéh ngon bungong lawang keu lam ie teuti, hai lam kuah keu lam ie. Seubab jeuet bak ie mata. Bak ie mata Nabi Adam geutanyong lé ureueng, "Mah na ka iteubiet ie mata?" Teungku ci neutiek meuteuga beuipo kuah lam mata, iteubiet lom ie mata. Rupanya dudoe neupeugah binatang lé Allah. Watèe ka jieb binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watèe dijieb ie mata Nabi Adam, leumak that ie mata Nabi Adam. Mangat that ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang nyan jipeugah sabe keudroe-droe, "Hai, kok mangat ie nyoe? Kok leumak ie nyoe?" Geudeungoe lé Nabi Adam, Nabi Adam muphom bahasa binatang, cit dalam na ureueng watèe nyan. Ban geudeungoe meunan geulapor bak Allah, "Ya Allah." Geutanyong, "Ya Allah, pakon Adam? Binatang nyoe ka jép-jép lôn, ya Allah. Peue jép-jép? Ipeugah ie mata lôn mangat that-that, ya Allah." Nabi Adam mangat ipeugah jép-jép, geupike Nabi Adam. Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kon jép-jép nyan, beutôi nyang tajipeugah. Malah leubeh mangat bak lôn, leubeh nikmat di sisi lôn," kheun Allah, "leubeh leuzat bak lôn daripada bak babah binatang nyan." Ie mata nyang rô teuingat keu rupanya lam donya nyoe lhèe boh ie nyang paleng gèt. Lhèe boh ié nyang paleng mulia lam donya. Nyang peurtama, ié nyang paleng mulia, ié nyang jiteubiet bak jaroe Nabi. Watèe muprang, jameun ureueng muprang, sahabat-sahabat Nabi muprang ka leumoh ka tiek-tiek lam padang pasir hana ié, karena di Arab payah that na ié. Maka di Arab teungku meuhai minyeuk ngon ié. Nyang meusinyak cok ié nyan arah moto di Arab lagèe tanyoe meukanyah hidrop. Pakon meuhai yum ié, murah minyeuk di Arab. 2014 lôn tuan jak teungku yum Pertalite, nyang yum peue keuh? Pertama. Pertama nyan, meunyoe ngon péng tanyoe nan dudoe 3000 rupiah yum. Yum Pertama di Arab. 1 rial hareuga nyan. 3000 yum minyeuk Pertama. Di tanyoe inoe Pertama paleng meuhai. Jadi di Arab kan daripada tarah ngon ié, gèt tarah ngon minyeuk meudoh. Payah, meuseukée that ié. Karena tanoh di Arab nyan teungku, kareueng trok yum. Beutôi jikoh lé beko ureueng keuh, meujukat-jukat beko, gududung, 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 peubuet that beko, geutahé beko. Payah. Ya, itu payah meuteumé ié. Maka di Arab nyan, penyulingan air laut. Ié laôt jipeutabeueng teungku. Nyang meusti tamanoe-manoe bak hotel ngon ié laôt jipeutabeueng, nyang bai Arab. Igob ié masen jipeutabeueng, di tanyoe di ulèe jalan, ié kuneng ka lheueh labu putéh. Ya, bai tanyoe lom. Tateumeung manoe ngon ié kuneng nyan laju. Ha, kan? Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi tanyoe watèe ureueng ka abéh ikhlas neupeugah jaroe, watèe neupeugah jaroe, teubiet ié bak jaroe Nabi. Beudôh ureueng jak jieb ié meurupa-rupa mandum puah. Nyan keuh ié nyan nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang peurtama. Nyang keudua, ié nyang paleng mulia lam donya nyoe, ié nyang jiteubiet bak gaki Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Nabi Isa? Nabi Ismail. Nyan keuh ié mon Zamzam. Bak neumuglueng-muglueng Nabi Ismail jiteubiet ié teungku. Nyan ié mon Zamzam paleng mulia lam donya. Dan meunyoe taeu lam kitab, ureueng nyang seuring jieb ié mon Zamzam, geupeugah na keumungkinan ureueng nyan watèe maté seulamat iman. Nyan keuh jeuet peuleueh jieb ié mon Zamzam. Man geutanyoe ureueng ulèe jalan pat tajép teungku, u Arab tajak. Meunyoe nyoe di ulèe jalan, ka keuh ié mon bo lagèe nyan. Nyan nyang keudua, ié nyang paleng mulia. Nyang keulhèe, ié nyang paleng gèt lam donya nyoe na di ulèe jalan, tapi payah bak iteubiet. Peue ié nyan? Ié mata nyang na bak tanyoe, rupanya geuboh mata lé Allah, teutateubiet iteubiet ié. Rupanya ié nyan meuyum. Ié mata ureueng nyang klik teuingat keu, nyan payah bak iteubiet. Beuteuingat keu desya beuteuklik. Maka teuingat keu desya, brum, rhot ié mata. Nyoe ié mata nyang rhot nyoe geutampong lé malaikat. Ho geuba meunyoe tanyoe tamong neuraka geucok, brum, geupeuek ateueh tanyoe. Keunong bak muka, leupie bak dada, meusat-sat lam gaki. Nyan, cit meusigoe minggu. Sigoe minggu di akhirat padum trép bu, siuroe idéh 1000 thôn di donya. Nyan, siuroe idéh mah sigoe minggu. Dubna ka 8000 thôn. Man beutrép jeuet, buleue taklik. Cuman payah ata nyan bak, seubab syarat jih beuteuingat keu desya. Meunyoe that-that tanyoe nyang hadir malam nyoe, teungku tawoe rumoh nyan, tapeuleueh lampu-lampu, tapeuet lam seupôt nyan, teuingat keu desya, kon teuklik jih khem tu. Teuingat keu desya, peuduek mak-mak namiet sampoe. Teuingat keu desya. Ha! Geutanyong lé mak namiet, pakon teukhem nyan, kiban teukhem, watèe meucewek dua, dia rubah jangen lam gang nyan. Geukhem tu peurumoh. Geukhem peurumoh. Tadi geupeu lakèe ngon ka, peue han teukhem watèe reubah lam blang nyan. Ilôn ka teuhateueng, ilôn laék keu beu. Ingat keu desya, kan teuklik, teukhem. Beuteuklik. Pakriban cara beuteuklik deungon? Ijih meunoe, ié tapancéng ngon ié. Itamong ié lam punyueng, mampu dah tu. Ha, pokok ngobeng tu. Ayo cara itu ié lam punyueng ngobeng, mampu buat punyueng droeneuh. Wah, ié. Tacok ié laén lé tapasoe dalam, baru takhong-khong, iteubiet ié dalam karena kana itamong ié luwa. Ié mata tanyoe tapancéng ngon laén nilai nyang iteubiet ié mata nyan. Cicéh teungoh-teungoh malam, peuleueh lampu-lampu lam seupôt, duek ju ingat keu desya, ingat. Meusti taingat ceumeucue jameun. Hana teuklik jih. Taingat peue lom meusti na pernah durhaka ngon ma teuh. Hana teuklik jih. Ingat kita cuat silap teungku jameun. Hana teuki sigeut that lé ku. Tapeugah-peugah. Hana teuki. Taingat nyang susah-susah, nyang seudeh-seudeh taingat. Taingat ngon kuplueng pengke jameun 200 hana bayeue. Wah, ku. Han ka bayeue pengke, kah-kah geude ma ku. Hana teuki jih. Taingat, taingat, taingat. Oh, ma troh até kau kecewakan. Kau kecewakan. 5 tahun ku bersamamu, tapi ternyata di hari pernikahan, aku bukan sebagai pengantin pria, tapi sebagai undangan. Ka teuki nyan, teuingat je beudeh, beudeh. Ya Allah, dosa, dosa. Ya, pancing, beudeh pancing. Ya. Nyoe kan deungoe? Droeneuh cit meunan, teupeugah haba barô deungoe. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ié nyang paleng gét, ié nyang jiteubiet bak mata geutanyoe, teuingat keudau Nabi Adam klik, klik Nabi Adam. Rupanya ka trép karab 300 thon bak neuklik klik. Barô teuingat keu Siti, nyan na ka ho Siti Hawa. Lheueh meupisah lam syeuruga jameun, lheueh geupeutreun donya hana kutuho lé. Beudôh Nabi Adam teuingat, meunyoe bak thot tadong han mungken meurumpok, bah tajak, beujak teuh. Jak Nabi Adam. Ho neujak, u barat keuh. Ujak sabe-sabe teungku. Naleueng hana timoh musibah. Bak kayée hana musibah. Bak teumpat piôh bitan. Uroe tarek, masya Allah, su'um meugudum-gudum sampoe lam jantong. Ci neubayang hai mi meutuah. Tapi Nabi Adam neujak sabe-sabe, neujak sabe-sabe lam uroe tarek nyan. Rupanya bak geujak-jak nyan trok lah u kota Meukah. Watée trok u kota Meukah geukalon bukét saboh manyang, manyang bukét nyan. Teuingat Nabi Adam, bah taék ateueh bukét nyan. Kadang meunyoe taék ateueh bukét, meunyoe tadong ateueh cot, ka mudah takalon ureuëng neumiyueb. Ha, beudôh Nabi Adam ék ateueh cot nyan. Meudoalah Nabi Allah Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Neupeurumpok lôn ngon jodoh lôn, that treb ka hana meurumpok." Óh lheueh neumeudoa meunan, meuneukalon keu Siti Hawa teungoh geujak ideh. Nyan keuh bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya kasih, hana deungoe? Bukét kasih sayang. Nan depan? Lewat bukét Kareueng beliau. Maka meunyoe na neujak u haji atau neujak umrah, iba teuh bak bukét nyan teungku, iba bak bukét nyan. 2014 lôn tuan jak teungku, ilôn meunoe, kareuna phon tajak keuban troh keunan itu nyoe ureuëng ka plueng-plueng jak laju, jak laju karat lam uroe tarek nyan hana bak kayée musibah, pih jak laju. Ban tajak rupanya lôn ék laju, padahai 2016 lôn mita keulai, lôn kalon teuk na reunyeun rakeue. Ipeugah seumén gét biléh bak teumpat ék aneuk reunyeun. Ilôn yoh watée lôn jak awai, ran ko ju lôn ék tadi. Rak aneuk batée ék laju lagée tanyoe ék gunong meunan. Lôn kalon pamflet saboh ituléh nyan. Pamflet ubeuen ku, peue ata ituléh nyoe basa tanyoe nan teupeu, jangan coret-coret. Hai bi cici-cici. Pakon ituléh meunan? Rupanya trok watée na tugu saboh di ateueh bukét nyan, tugu manyang. Ban taeu teuk inan ka habéh ureuëng ceue tu, ureuëng tuléh. Ipeusiwa seupidol keunan trok ureuëng ba seupidol geutuléh. Peue ata geutuléh? Nan teupeu ureuëng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, di ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam. Kamoe timpa-timpa di awak Arab, bahasa Arab, di awak Inggris, di awak Pakistan, tuléh bahasa droe, di awak Indonesia, bahasa Indonesia, tuléh laju inan. Ilôn trok keunan teungku hana pat tuléh. Kon hana pat tuléh, igob pih hana pat tuléh, tapi tuléh laju ateueh nan gob. Ilôn hana jeuet teungku. Lôn takot meunoe paih lôn tuléh nan jodoh, lôn tuléh ateueh nan jodoh gob, meureuet teuh lôn ka gabuek lôn ngon gob. Hai, nyang boke, kan. Bang nyang warat ka pakai pu keuneuk keudeh, nampak di ulèe jalan ka pakai hana meungoh. Ka. Rupanya nyang geuyue lé Allah Taala kon geuyue tuléh. Peue cit? Geuyue meudoa lagèe Nabi Adam. Maka ureueng ju tuléh-tuléh nyan duek ju lam lungkiek batèe, wéh, raya batèe nyang ateueh gunong nyan. Duek di lam lungkiek batèe meudoa, peue ata lakèe, nyang lakèe jodoh. Nyang agam-agam, nyang muda-muda, nyang muda-muda, putéh-putéh dong bak jalan. Nyang meunyoe trok keudeh meunoe, meunoe nyan ka lôn prediksi, lôn pasti meunan doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Lheuh nyoe dah gadih, saban dulu, hei. Lheuh nyoe aneuk gadih ngon ureueng tuha na ka teumpat beda di. Teuka nyang tuha lapan boh aneuk miet, bulèe keuneng raya geuh nyan aneuk gadih. Meukilat muka, muka idong lelah meudeureung. Lapan lapéh udah. Peulembab. Lagèe nyan puta lom, alas, alas, alas kaki, alas, alas muka. Puta jai, hana ada debu. Rupanya nyang gadih-gadih trok keunan meunoe-meunoe ku, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang kana peurumoh, nyang kana aneuk. Beutôi duek yue tenda. Nyang kana peurumoh-peurumoh trok keudeh lakèe cit. Ham peue lakèe, lakèe jodoh. Makanan tu lakèe tamak. Nyang peurumoh ilikot ka nyang ikeue meudoa geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun. Doa bèk oh baca. Lati meunoe bèk deungoe peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi," ngon ie mata lom. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh teuk." Iya, saboh teuk, saboh keunan likot. "Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah." Peurumoh awai, ya Allah, ureueng ulèe jalan, meusén tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot, hana geudeungoe geuseuôt, "Amin." Hana geudeungoe. Adak meudeuh geudeungoe, ngon geumaté bak ulèe lakoe. Peue ma jak woe ulèe jalan, geudeungoe nyang buang keu. Rupanya di peurumoh likot hana geudeungoe doa lakoe, geutamah doa cit lam até peurumoh likot, "Ya Allah, neubri lakoe lôn bèk meukawen laén." Dudoe ka dikheun amin, dudoe ka bèk. Iman dekat guru, ikeue lakèe tamah likot, peugah bèk lé nyoe toh nyang beutôi kuantok lé bandua, gitu biasa. Nabi Allah Adam, lheueh meudoa meunan ka deuh Siti Hawa. Sideungoe lé, bèk meunoe peugah, "Hek, tadi kan dakwah gata, peugah lucu hana meuileumèe." Dum na kupeugah hana ileumèe, ulèe na hana paih. Ka? Rupanya teungku ka deuh Siti Hawa deh. Beudôh Nabi Adam trôn jak meureumpok Siti Hawa. Nyan bak meureumpok Adam ngon Hawa nyan geuboh nan Padang Arafah. Nya, keu bak teumpat wukuf di Arab. Peue makna Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa di donya. Watèe meureumpok Adam ngon Hawa, teungku teubiet su bandua lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan nyang hana pri bak babah Nabi Adam. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kamoe nyoe ureueng nyang rugoe. Ya, Nabi Adam neupeugah droe ka zalim. Maka cit nabi-nabi jameun Nabi Yunus iut lé eungkôt. Watée trok lam pruet eungkôt, peue tan neukheun lé Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." La ilaha illa anta, hana Tuhan ya Allah keucuali Droeneuh. Inni kuntu, na lah lôn nyoe ya Allah, kuntu minadh dhalimin, daripada ureuëng nyang zalim. Ha, Nabi Adam peugah droe zalim, Nabi Yunus pih peugah droe zalim. Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, hana pre-pre istighfar lakée amphon bak Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nabi nyang paleng le istighfar, Nabi Muhammad lakée amphon. Padahai meunyoe taeu, Nabi Muhammad, Nabi Adam, nabi-nabi cit dang salah. Tapi ureuëng nyan nyang peugah droe salah, nyoe nyang luar biasa. Jadi, ureuëng nyang hana salah, peugah droe salah. Tanyoe uroe nyoe cukup jai salah, peugah gob salah. Nyan nyang luar binasa. Meunyoe tatem peugah droe salah, teungku hana kabuet. Hana beutôi. Meusti ureuëng geutem meungaku droe salah, meupeulisi hana payah. Hana payah peulisi, hana payah teuntra. Tapeugah peunjara Aburaya. Peugah peunjara Aburaya, teungku peuhah pintoe nyoe. Ban beungoh teungku di bupati lé geuseumayang suboh, dudoe tinggai keu bupati le salah ngon Allah. Geupeugah lé bupati, "Siab, ya Allah, lôn cukup le salah ngon droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku. Watée uroe jih kampanye, kupeugah keuneuk peugah nyoe, kupeugah jih keu awaknyan, rupanya kupeugah buet uroe nyoe. Lôn kumeujanji, hana kupeutrok janji. Ya Allah, Tuhanku, pula lôn salah." Geubeudôh lé seumayang suboh, keudeh lam peunjara geuplueng. Trok keunan geukheun bak wadah pintoe, "Keunan kakah, peue jaga-jaga lom, blum, blum," meuju keudeh ka. Bupati ka teuduek inan. Di likot nyan ka trok wakil pih meurasa salah ka geujak duek sagoe nyan. Ahli nyan ka trok peue ikheun sekda keunan meusapat. Siap. Ahli nyan trok wali kota, wali kota pih ka geuduek sapat ju inan. Ahli nyan ka trok camat. Ahli nyan meulikot nyan ka trok geuchik. Geuchik pih tinggai geukée pih dana jih, siap. Meulikot nyan ka trok imum, imum pih peugah salah. Mandum ka peutamong di dalam. Siap, beutôi ka trok aneuk muda saboh rombongan. Tanyong lé ureuëng dalam, awak kah peue salah, peue tanyong-tanyong salah. Kamoe kon sabai nyang salah urusan. Apa deh cuma bapak duek juga, duek inan. Ahli nyan ka trok lam ureuëng kuto-kuto, hi, nyan awak droeneuh peue salah. Kamoe meuti pancuri sawét. Apa na jiwa sama? Kamu tamong di dalam mandum leungkap barang. Saya duduk di sini ni bupati, salam di luar, hana lé ureuëng kabeh ka kudong dalam mandum. Mandum peugah droe salah. Beutôi bupati, mai luwa hana lé ureuëng baki. Meunyoe meunan kan meunan. Jinoe tateubiet u luwa tameupeugét-peugét lam droe maséng-maséng. Enggak, oh, hana ragu. Nan deungoe. Nan sibuk bak aneuk miet. Di rumoh sibuk bak aneuk miet, bak dakwah sibuk bak aneuk miet. Macam cit hana sibuk nyoe. Watée hana lé aneuk miet. Habéh aneuk miet nyan, aneuk miet laén, aneuk miet laén. Buka. Meunyoe meunan teungku, rumoh tangga tanyoe, padahai rumoh tanyoe karu. Rupanya hana tatem peugah droe salah. Ci meunyoe tatem peugah droe salah, hana kamu rumoh tangga tanyoe. Udah lakoe geuwoe teungoh malam ngon Honda. Ilakoe pih Honda geubloe, bruk ijagai Honda, meusén-meusén jintô. Ban geuwoe, geupeudong Honda, ting! Ting! Geubeudôh peurumoh geuplueng. Jak buka pintoe lé peurumoh, geuruwuk geubuka pintoe. Lheueh geubuka pintoe, geutajôh laju bak jaroe lakoe, geutugom geucôb. Geukheun lé peurumoh geuh, "Peue lôn peugét, Bang?" Nyan, nyan ureueng inong nyang gét. Ureueng inong nyang gét, teuwoe lakoe, tatanyong bak lakoe, "Peue lôn peugét?" Na deungoe? Bék watée woe lakoe tanyong pané. Meunyoe tanyong pané, nyan keuh nyang beureumasalah. Karu di rumoh gara-gara tanyong pané. Ban tawoe lakoe, syak woe lakoe, lakoe cukôp hék, puru, oh, gudong-gudong, deungon ka lheueh sweeping lam majalah. Ingat nyan bak lheueh sweeping, ipereksa KTP, ipereksa SIM, ipereksa, trok bak masker ipereksa. Gara-gara hana masker ka keunong 250 ribée péng, ka habéh woe rumoh, geutanyong lé peurumoh, "Pane neuwoe?" Geutôi lakoe, "Kuwoe ipeudawa." Geutamat sabab geutanyong pane bunoe, "Pane neuwoe?" "Ipeudawa." Geutanyong lé peurumoh, "Peudawa cit?" Sama-sama. Tinggai lakoe nyoe kujaweueb nyang mangat bubek lé jih. Peudawa puntông, geupike meunyoe tajaweueb peudawa rayeuk, pasti rayeuk dawa. Bah kujaweueb ngon cerita, peudawa puntông. Rupanya hana geuteupeue nyang lé peurumoh, geutamah bakso nua. Nyan kan nama? Bak Sidon. Sidon tu. Sidon Bang Din. Bang Din tu. Tu lah kok, Bang Din ma tu. Awak nama aja. Apa? Nyan Nawab Karu. Tapi ceritanya puta lôn peugöt. Tanyong bak lakoe, "Puta lôn peugöt, Bang." Geukheun lakoe, "Ka peugöt ie dua nyoe." "Ie peue lôn peugöt?" "Teh tarék." Watèe kheun teh tarék di peurumoh meumumang. Hantom kudeungoe lom, kiban teh tarék. Kujak aju dapu trok dapu meumumang kiban teh tarék. Hak jih pike peugöt ju teh lam cirik keuboh talom meuguhu tu. Kutarek deungon cirik keunoe keu lakoe. Keu lakoe puta tapeugah nyan. Teh tarék ma tu. Tapi lakoe ka na kai puluhan lagi cok lagak tu jih baju wadah. Tapi lagèe nyan lam cirik jih. Nah, ini cara jih ini hana berlaku mana sampai tengok mana jih. Saya pikir dia buat acara politik. Rupanya, teungoh duek-duek lakoe, meugeuklik cit teungoh duek peurumoh sampéng lakoe. Meugeuklik cit peurumoh. Geutanyong lakoe, "Pakon?" "Lakèe ulèe." "Kon." "Peue cit lakèe pruet keuh?" "Kon." "Peue cit ma aku maté?" "Mana peugah nyan?" "Peue cit kaki?" "Bah, neupeumeu'ah lom. Neupeumeu'ah lom, bah. Pakon lôn selingkuh." Geutanyong lé lakoe, "Ngon soe ka tanyong lé ngon soe, neupeumeu'ah laju na. Pat kamturi ngon agam nyan?" "Bak Facebook." Eh, beutôi nimbok teungoh malam. Ituléh lom sayang, ituléh, ituléh, ituléh. Ilôn lapan thon bukan ngon droe nonton keusayang. Geutanyong lé lakoe, "Padum trép ka selingkuh?" "Lhèe buleuen, neupeumeu'ah lom." Meugeuklik di lakoe. Raya lakoe klik ngon peurumoh. Ih, lakoe ubit teuh haba jua. Geutanyong peurumoh, "Keupeue neuklik droeneuh?" "Saban lôn ngon kah." Geutanyong lakoe lé peurumoh, "Meunan pat meuturi?" "Bak WA." "Meunan ka trép?" Geutanyong bak peurumoh, "Ikam padum trép?" "Ikam lhèe buleuen." Geutanyong lakoe, "Kengam." Geukheun lé peurumoh, "Neupeumeu'ah lom, bah." Geutanyong lakoe, "Ikam ka peumeu'ah lom?" "Ka." "Ilôn pih ka peumeu'ah kah?" "Ka berpelukan." Meukabuat dah. Lakèe-lakèe meu'ah, dudoe keu lakoe, "Cit gara-gara HP haram jadah nyoe, gara-gara HP nyoe. Meunyoe meunan teuh HP kah keunoe, teuh HP lôn, tacok palé, cok palé keunoe, péh, pampung, pampung, péh. Cit gara-gara HP limpak nyan na Facebook di dalam, na WA di dalam." Geutanyong peurumoh, "Ma, tapeureulèe droeneuh kiban tatelepon?" "Tabloe HP tet-tet mantong dua. Tabloe HP tet-tet mantong, sakana nombor jeuet SMS ngon telepon ka jeuet. Artinya na teuntèe dalam, tajak-jak bak Samadiyah, na jeuet teuntèe, silop teuntèe." Tapi meunyoe bandua hana tatreun talo peugah salah gob, nyan inong phon baru. Ya kan? Bandua lakoe geutanyong, geutunyok ateueh muka peurumoh, sitok salah kah. Beutôi di peurumoh, "Oh, salah-salah, lôn salah droeneuh." Hana meungaku salah. Nabi-nabi mandum peugah droe salah. Beutôi lakoe, "Sitok salah kah kiban, han ka peugah salah kiban, ka salah kah? Salah kah?" Beutôi peurumoh, "Salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Bujak jak Pak Geuchik. Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Ci neubayang poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Han murit teungoh peugah ka dipigo, bèk ureueng laén tinggai. Trok bak rumoh Pak Geuchik teungoh malam, hinan laju gabuk tu. Mo Pak Geuchik lôn jak leuak peugah bak droeneuh, bèk hana teuntèe, hana lôn hargai droeneuh seulaku ureueng tuha. Hargai poh 3 malam, budak Geuchik hargai. Nyoe lôn peugah bak droeneuh Pak Geuchik, nyoe inong peue inong, hanjeuet meusapakat pih. Nyan geutunyok di inong hanjeuet tapakèk. Beutôi peurumoh, nam boh lamiet jeuet kan pakai. Nah, ilèe Pak Geuchik jiteuôt lom pulang-pulang buka udi ngon salah kah salah droe, salah. Pak Geuchik geudong meunonton, salah kah salah droe. Dia duduk tengok kok, salah droe Pak Geuchik. Akhirnya mah kena lah. Tu keu lé Geuchik kan mungkin kira kira ubah salah kan. Nyoe meunan awak ka dua bèk taselesaikan malam nyoe dan bèk bak taba KUA, bèk taba bak Kapolsek. Kiban cit Pak Geuchik, tamita DRM teuculok lam punggong dua. Ternyata, ho ka trok cerita, hana deungoe lé kan? Nabi Adam, Rabbana zalamna hana pri-pri, bak saboh watèe rupanya doa Nabi Adam meusangkot antara langét ngon bumoe. Dalam iék u langét doa Nabi Adam. Pajan barô iék doa Nabi Adam u langét? Geutamah doa lé Nabi Adam. Neukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Beureukat Muhammad geukheun. Watèe geukheun beureukat Muhammad, meugok-gok aras. Aras meugok-gok, nan teupat lé aras. Hai aras nan teupat. Bak langét ketujoh nan teupat. Ya, di langét keunam. Bak geugila lé Nabi ngon silop. Rupanya meugok-gok aras. Allah neutanyong bak Nabi Adam. "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat taturi Muhammad kalon kupeugöt? Nabi Muhammad kalon kupeugöt. Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watèe neupeugöt lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Rupanya watèe tamong roh neupruh rot ujong gaki. Rot ujong gaki, roh bacut-bacut trok bak teuôt ipiôh. Dari teuôt ilingkui, lom siap trok bak pusat ipiôh. Dari pusat, roh lom trok bak dada ipiôh. Dari dada siap keunoe bak reukueng. Watèe trok roh bak reukueng, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, lôn beuet ulèe. Geubeuet ulèe Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy. Lôn kalon bak tiang aras. Maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. Alimtu, geukheun lé Nabi Adam, lôn teupeue ya Allah. Lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad bak tiang aras. Meunyoe kon Muhammad nyan ureueng mulia, hana mungken na nan Muhammad nyan lheueh nan droeneuh ya Allah. Faghfir lana ya Allah. Neupeuamphon lôn ngon nan Muhammad. Ngon nan kon ngon Nabi Muhammad, sabab Nabi ka lheueh meupeugöt. Nyan, nyoe cerita keulebihan trok bak nan mulia Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Meunyoe nyan ka peugah ka beutôi. Nyan keuh maka geutueng doa Nabi Adam. Nyan keuh jeuet geutanyoe watèe tameudoa, doa geutanyoe meusangkot antara langét ngon bumoe, supaya doa ngon iék u langét, watèe abéh doa beuna seulaweuet. Maka ureueng meudoa ata akhé, "Rabbana atina fid dunya hasanah," dan dudoe geutamah, "Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin," nyan ngon tulak doa u langét. Nyan rupanya. Maka sehingga neukheun lé Allah ka beutôi meunan. Nabi Adam neukheun, "Ya Allah, nan Muhammad nyan ka lheueh lôn kalon, ya Allah, na lôn kalon. Tapi Muhammad nyan nyang gohlom lôn kalon. Neubi lôn kalon Muhammad, rindu that lôn keu Muhammad nyan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Adam, Muhammad gohlom lôn peugöt. Kon Hawa lôn keumeung kalon mantong, ya Allah, neupeuleumah kiban teuh neupeugöt singoh lam azali droeneuh neupeuleumah bak lôn ngon lôn kalon Muhammad nyan. Meunyoe Hawa ka neukalon Muhammad, beuet jaroe bandua blah." Geuyue beuet jaroe Nabi Adam, geubeuet teuk kalon bak ukèe. Ha, bak ukèe. Bak ukèe inong jaroe kalon, siap kalon Nabi Adam. Meudeuh teuk Nabi Muhammad, deuh bak ukèe Nabi Adam. Watèe deuh nyan meubeuet keudroe jaroe siap geubeuet lé Nabi Adam, geukeucup ngon babah geusampôh bak mata. Nyan keuh maka geukheun lé Nabi, "Dum Nabi Adam rindu keu lôn." Maka umat-umat lôn kheun Nabi Muhammad nyoe geutanyoe mandum, meunyoe na jiseubut nan Nabi Muhammad, bak seumayang, bak azan, ya na? Watèe bak azan keuneuk kheun nan Nabi Muhammad. Boh i meuseujid, boh i meulasah, boh bak dayah, beurangkapat iazan. Watée kheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geuyue beuet jaroe ban dua blah. Nyan, nyoe jaroe nyoe, tapeugét meunoe nyoe, jaroe peue kheun nyoe, inong jaroe kheun. Puta takheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi, ya Rasulullah." Geuyue keucup ngon babah, dan geuyue sampôh bak mata. Soe mantong nyang seuring peugét lagée nyan, ureuëng nyan geujamin lé Nabi han buta sampai mati. Ya, lé ubat mata. Dan deungon na ubat mata. Atai na iazan, "Asyhadu anna Muhammad," maka ureuëng azan bék karu, bék gadoh tapeugah haba. Watée kheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Sampôh bak mata. Memang geuteupeue lé ureuëng man kamoe Teungku nyang teubleuet-teubleuet nyoe han buta neupeugah nyoe. Nyang buta kiban Teungku? Nyang buta tapeubuet cit, mak éh teubleuet Teungku. Nyan nyang hana peuoh jaweueb. Teukeudi ureuëng buta tapeubuet cit, hana teubleuet hinoe donya, singoh geupeubleuet lam padang, geupeubleuet di akhirat meuteumé kalon Nabi Muhammad. Atau boleh jadi geupeubleuet di donya, Tuhan, boleh jadi. Hai nyang teubleuet, geupeubuta, nyang buta hai geupeubleuet, Tuhan. Ya kan? Dum ureuëng teubleuet geupeubuta, Tuhan. Ma nyang buta hai geupeubleuet. Dan keujadian ureuëng buta teubleuet, nah. Hai, 2014 meutuan jak u Tanoh Suci, Teungku, watée jak peulunas péng, nah. Watée jak bayeue péng bak bank, na ureuëng tuha sidroe. Ureuëng Peureulak. Ureuëng daerah, meunyoe rot keudeh Peureulak, tajak keudeh ho Upaya Meuligoe. Nyan jalan nyan. Aléh daerah pih keu lhok dalam gampông. Sidroe ureuëng tuha teungoh nyan teungoh bayeue péng keuneuk jak haji. Geuceurita sabab ureuëng bank. Rupanya di ureuëng buta, di ureuëng tuha nyan buta awai. Rupanya watée keuneuk beurangkat haji ka teubleuet. Teubleuet. Maka geuhôi lé ureuëng bank nyan watée lôn jak bayeue péng nyan, geukheun lé ureuëng bank nyan bak lôn, "Teungku, Teungku, sini duek lah, teungoh lôn deungoe ceurita nèk nyoe, Teungku, aneh that ceurita." Pakon? Gobnyan am jameun hana deuh sapeue, uroe nyoe ka deuh. Ha, dudoe ka deuh, watée keuneuk beurangkat u Tanoh Suci ka deuh keumalon lom. Ha, nyoe boleh jadi geupeugah meunan lé Allah. Ka, meunyoe meunan ka saboh teuk ka deuh tapeugah tanyoe keuleubihan Nabi Muhammad trok bak nan mulia nan Nabi. Peue lom leubeh Nabi Muhammad ka sineungoe lom. Óh lheueh geupeuleubeh Nabi, maka luar biasa geutanyoe tapeugah khanduri Maulud. Tapi na nyang leubeh peunteng lom daripada Maulud nyoe nan Teungku. Geuteupeue lé ureuëng, seulaweuet bukon. Seulaweuet peunteng, khanduri Maulud peunteng. Nyang peunteng lom peue? Taseutôt akhlak Nabi, nyan peunteng. Na nyang peunteng lom peue? Meunyoe hana teupeue nyang leubeh peunteng, nyang leubeh peunteng tabeudôh tajak bak Nabi. Pat Nabi? Nabi di Madinah, lam kubu. Nabi na lam masjid Madinah. Kubu Nabi lam masjid Madinah. Peue neukheun lé Nabi? "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong man zarani, jiziarah lôn, isaweue lôn kheun Nabi, ba'da mauti, watée lheueh wafeuet lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée isaweue lôn yoh udeb lôn. Walaupun Nabi ka meuninggai, saban lagée yoh udeb geutanyoe. Wa man zarani ba'da mauti, soe mantong nyang ka isaweue lôn watée lheueh wafeuet lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat keu jih bak uroe kiamat. Peue syafaat nyan? Peurtolongan bak uroe kiamat, nyan geujanji lé Nabi. Jadi nyan ka pasti nyoe. Meunyoe ka tasaweue Nabi, Nabi cit ka pasti geujanji geujak bi syafaat keu geutanyoe bak uroe kiamat. Meunyoe meunan tajak saweue Nabi. Beudôh jak, jak u haji dulu. Leubeh-leubeh tanyoe nyang muda-muda usaha jak u haji. Oh, kamoe Teungku uroe nyoe nyang tuha, Teungku taneuk jak u haji, hai Teungku meutuwah payah tapreh trok 30 thon, 20 thon. 20 thon ka tapreh. Jinoe, han kuteumeung jak lé, Teungku, meunyoe tanoh suci 20 thon umu ku ka tuha, jak umrah. Tabeudôh tajak umrah. Padub meukoh jak haji, haji 30 juta sagai. Nyoe tajak umrah uroe nyoe 25, 20 juta. Na nyang 19 juta beurangkat umrah. Ya. Meunyoe taeu ureuëng nyang na di ulée jalan nyoe, kon han ék jak, ku ilôn hana that lôn peurati tanyoe kan. Bak lôn jak, bak ka malam tanyoe ujeuen bak lôn jak. Tapi lôn tuan yakin, adak pih kon 100% di ulée jalan. 80 hanjeuet dah. Bék 80, tapeutreun lom. 50% ureuëng nyang na di ulée jalan sanggob geujak u tanoh suci. Man pakon han geujak? Meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Bék meukaleueng sagai. Nyoe bak meukaleueng nyoe payah bak tapinan. Meusti contoh, tanyoe malam nyoe gasien. Lôn jeuet lôn peukaya ureuëng nunggu. Malam nyoe jeuet lôn peukaya ureuëng. Nyoe kon sihé nunggu, kon sihé. Dan kon aliran sesat. Jeuet lôn peukaya ureuëng malam nyoe ureuëng gasien. Na ureuëng gasien lam kawan. Syarat bék sagai meuteun tanyoe hai tem kaya nunggu. Nyang keu gasien nyan tapi nah. Ban iminah gasien, malam nyoe iminah gasien kaya. Tanyoe hai tem malém nunggu meukaleueng, ngon peue meukaleueng, meukaleueng ngon bangsat paléh nyan. Ci pinah bangai nyan malam nyoe carông, ci pinah bangsat nyan malam nyoe malém, ci pinah gasien nyan malam nyoe kaya. Pakon ureuëng ulée jalan han ék geujak u tanoh suci, meukaleueng bék sagai. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Nyang kriet nyan nyang hana keudeh buet. Uma bék meunan, Teungku, nyak peugah Teungku, kamoe ulée jalan hana kriet. Lôn teupeue ureuëng ulée jalan hana kriet. Hana kriet ngon manusia, ngon Tuhan kriet. Han patéh tanyoe kriet ngon Tuhan. Rata-rata tanyoe kriet ngon Tuhan. Ci neu-eu kan? Neu-eu bak ngon di sampéng nyang neuduek-duek nyan, ci neukalon ngon di sampéng. Mandum na HP, mandum na HP. HP nyan padum yum. Oppo, Vivo, macam 3 juta, 4 juta. Nyang HP nyang na gamba boh apel di likot keunan. Nyang na boh apel, nyang Apple likot, nyang meuhai that yum, trok 12 juta. Nyang gamba boh apel, kecuali gamba boh teutui. Dua boh sapo tabloe HP? 3 juta dua boh HP saja. Sidroe ureuëng, i rumoh peurumoh geuh na HP, aneuk na HP, limong, ban limong na HP, 3 juta ék tabloe HP. Tapi ci peuriksa di inoe di ulée jalan nyoe rata rumoh. Soe na Quran di rumoh 10 boh. Padum yum Quran? Meunyoe tapeugah 100 ribée yum saboh Quran, daleh pih hana trok. 100 ribée, 10 boh baru 1 juta. HP saboh nyang na maksiet di dalam, trok 8 juta ék bloe. Laptop ék tabloe, lam rumoh na laptop. Aneuk miet muda di ulée jalan, Honda lagak-lagak, Honda ék bloe. I rumoh LED pakai TV ubé raya, AC na, kulkas na. Dumpeue nyang ka takheun kon ata wajéb. Tapi ék tapeuna, pakon nyang bak wajéb, ha, ék tapeuna. Ci seumiké dia ta lôn peugah. Lampôh nyang ka neubloe neupeulah sawét di watée 2 hektar, pakon nyan? Lampôh nyan na wajéb na? Hana. Jak wajéb? Wajéb. Pakon keudeh ék, pakon keunan ék. Moto meu'ut ulak na rumoh. Moto Avanza ék neubloe. Moto dam ék neubloe. Pakon jak wajéb ék? Kriet. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, meunyoe na até padé diglé woe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai glok lam leusong. Peue ta makna nyan? Meunyoe na até padé diglé. Peue makna até? Kon até nyoe leumo ubé até. Na niet. Ureuëng ulée jalan jameun yoh gohlom, yoh tinggai droe gohlom lagée nyoe ulée jalan makmur jih. Mantong meuteun that. Geuék jak pula padé bak binéh glé keudeh. Geucok padé, geucok tukang nyan, geutajok padé bak binéh glé meunan, geuék cot glé, geupula padé. Malam geupeugah rangka, bui cukôp jai nunggu. Geutot lampu seurengkeng, geuwét-wét lam padé ngon itong bui. Simalam beungoh geujaga bui. Tingat bui geujaga, geutanyoe jaga keu nyan, taéh geutanyoe. Pas geuéh keu nyan, beudah bui. Ideumeung pajoh lé bui, tapi geudeumeung puwoe geugulam padé, yoho gampông geupuwoe, na niet. Tapi meunyoe hana até padé lam umpang hai geurok lam leusong, padé bak binéh leusong han geudeumeung top. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, singoh tatop padé hana bri. Singoh ka reudôk, geuh peurumoh reudôk, lusa tatop. Lusa raya teungku geujak bak ureuëng sakét, keudeh geurubah." Lusa raya tajak, tatôb. Lusa raya ka geujak bak ureueng, ka geujak bak ureueng meukawen keunan lom. U gampông blah radeh. Lusa raya tatôb. Lusa raya geujak bak ureueng meuninggai, ho keumeuneng. Lusa raya tatôb. Lusa raya meuninggai droe. Sampai meuninggai droe ka geumeuntôb padé. Ya. Tapi meunyoe na nyan teungku hana ujeuen sabe-sabe hana masalah. Geumita di batée raya beutôi ju. Geupeuseu'um di batée geuculok lam uni masak droe padé. Masak padé, hanjeuet keu breueh, jeuet keu peureté. Nyang pajôh deungoe. Nyan, meunyoe na niet, maka geukheun lé ureueng tuha jameun, meunyoe tatu'oh bak tapeulaku boh labu jeuet keu asoe ka, meunyoe han tatu'oh bak tapeulaku aneuk teungku hana teuntèe tamong syeuruga. Nyan, meunan bak niet. Ha, meunyoe meunan tanyoe na niet lé até. Ha, lôn tanyong bak droeneuh. Na reuncana jak u Tanoh Suci? Nah, meunyoe ni reuncana cit awai that, tapi na reuncana jak u Tanoh Suci? Na, tapi tena péng tamah depu. Tena péng peugah-peugah, tena péng tamah taloe takue. Nyan kon u Tanoh Suci, mu tanoh anoe han teumeung jak wi. Pulo Tanoh Mirah jak ulôn kan. Hai tanoh anoe han teumeung jak. Meunyoe na niet, ci deungoe lôn peugah cara. Cara. Aneuk miet muda hinoe meunyoe na reuncana beuniet keuneuk meurumpok Nabi, nyak meurumpok syafaat, nyak tinggai. Nyang na Honda Nmax, nampak saboh Honda saboh. Ci deungoe, singoh ka teumeung. Lam minggu nyoe, lam buleuen nyoe ka teumeung jak keudeh u Tanoh Suci. Cara jih meunoe, nyang na Honda ci deungoe. Na ureueng saboh teungku aléh Palembang ureueng nyan bak TV peuleumah. Keunan ngon Honda geujak u Tanoh Suci. Ngon Honda dari Palembang geuba aneuk-aneuk geulingkeue nanggroe geujak, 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 lhèe-lhèe buleuen jihôi Tanoh Suci trok. Trok jak haji, nyan makna yakin ngon Honda geujak. Ikah bèk kajak ngon Honda, cara jih meunoe. Malam nyoe woe u rumoh eunteuk beudôh teungoh malam seumayang tahajud. Ci deungoe na hawa jak Tanoh Suci. Ah, ci deungoe aneuk miet muda. Seumayang tahajud dua rakaat, meudoa bak Allah, "Ya Allah, lôn keuneuk jak u Tanoh Suci." Singoh beungoh, cok Honda rhah beugleh. Rhah beugleh sampoh boh bukét beulagak beugleh ka rhah Honda. Ka buet beugleh, ka cok buku BPKB, ka ba bak showroom peubloe Honda. Ba bak dealer peubloe Honda, lheueh peubloe Honda, cok péng, ha, meunyoe Honda Nmax trok 30 juta meusti, peubloe ju Honda 28, peubloe ju jak Tanoh Suci cit 25 kan. Leubeh péng ngon 3 juta. Meurumpok awak nyang nyan ju awak travel, bayeue ju padum ongkoh jak umrah siôn. Oh, 25, empat péng. Leubeh 3 juta, pajoh bakso nyan. Pajoh ayam penyet keudroe. Peubloe ju Honda nyan. Singoh trok u Tanoh Suci, talakée laén bak Allah. Tadong dikeue Ka'bah, nyan teumpat geutueng doa. Taklik Ibrahim. Tamupèt-pèt. Malée teungku, mantong malée ngon awak Arab. Awak Arab han jieb basa Aceh. Tamupèt-pèt ju ngon basa Aceh. Taklik beuraya, "Ya Allah, Tuhan, lôn ka trok keunoe, ya Allah. Jaoh kujak, ya Allah, Teungku, di ulée jalan kubeudôh. Ya Allah, Teungku, nyoe ka trok keunoe lôn, ya Allah. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, Honda ka kupeubloe gampông." Meungadu ju. Hana peue malée, ya Allah, droe teuh. Ya Allah, Honda ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, neubayeue, neubayeue, neubayeue. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah. Tapeubloe Honda biasa, talakée Honda Jazz. Geubayeue lé Allah. Aneh nyoe Teungku, ilôn ka lôn peubuet lôn, Muhammad ni kok peugah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn gasien, ya Allah. Meunyoe gasien, ka lôn kurasa, nyang ka lôn kurasa kaya, ya Allah." Uroe jih ngon fitara tuha kujak-jak ata kubloe 60 juta bloe moto. Woe Tanoh Suci Teungku, insya Allah lôn peubloe Innova CR-V bloe. Ayo, CR-V udah na. Ada kila-kila Teungku lagi nyoe. Bèk ya. Bèk ya jak u Tanoh Suci ngon peugah. Kan bong ya, nyan kan teukabô ya, nyang teukabô ka lagèe nyan. Ata talakée bak Allah. Ilôn lôn lakée lom, ya Allah, Tuhanku, masjid gampông lôn, ya Allah, beuleu bak jaroe lôn. Ya, permintaan lôn. Peue lagak permintaan lôn? Masjid bak gampông lôn, beuleu bak jaroe lôn. Lôn panitia. Dari phon ci jak gampông lôn, peue raya beuleu bukan. Pak cit tanyong bak cit. Gampông lôn tanyong, beuleu raya beuleu gampông lôn nyoe teungoh buka pucak kanak lôn. Pucak titanium, meunyoe lheueh neubeue that di Aceh, pucak meusi lôn, model kunéng, tiga dimensi pucak. Ukuran meunyoe tadi uroe meunoe hi, telem ateueh meurudok meunoe hi, berubah-berubah hi. Model kunéng gamer. Nya, Nyoe kan pura-pura sejak gampông lôn. Lôn panitia. Padahai gampông lôn ureueng hana ramé, tapi meuseujid lagak meunyoe le, lagèe meuseujid Turki. Meupikiran ureueng bu, nya, meupikiran ureueng, tayue meuseujid kuta raya, meuseujid Teungku lagak meuseujid lôn. Nah, itu nyang lôn soe panitia ko hai. Oh, bèk. Bang ada reke panitia. Kamu nak umang ku. Nah, kan? Alhamdulillah, alhamdulillah, sekarang lôn meuseujid. Nah, pokoknya kalau tak kali dengan ibu aku pecah. Dari Medan ureueng peugah. Dari Medan ni, 280 juta yue pecah. Ha, bukan lah, kan nyan lôn peugah, nyan keuh lôn peugah, doa geutueng tanoh suci, jak tanoh suci. Ilôn mi, meunyoe na niet jak tanoh suci, neuwoe rumoh eunteuk, atau malam singoh, atau singoh, peugöt céléng. Na deungoe? Nyan lôn peugah cara peugöt céléng. Nyoe peugöt céléng pih bah, lôn peugah cara mah, han peunoh-peunoh céléng. Céléng nyang bèk neubloe céléng manok keunan nyang atô bèk. Nyan bèk. Pakon Teungku? Sebab céléng nyan lôn kalon pasoe rot rueng, nyan cok péng rot punggong, han peunoh. Nyan peunoh han. Droeneuh pasoe rot rueng, ya, cok rot punggong, nyan tutoe leumo-leumo manok, han peunoh péng. Bèk nyan, jameun peugöt céléng trieng, koh trieng peugöt lagèe pacok, nyan pih bèk. Pulang kamoe agam ka hana rukok, kamoe mang cok pacok-pacok, tuan bak tameh meuruah lé péng, ha, meujan peunoh. Ah, neumita céléng nyang gong, nyang payah, nyang meuurusan bacut bak neuplah. Tabung gas LPG. Nyari, nyari. Tabung gas kena nyari. Nyan jeuet. Neuba bak tukang bengkel, neupeuruh. Tapi bèk na gas dalam, meusigoe beurangkat ngon awak bengkel. Ah, watèe ka abéh gas, neuyue peuruh. Nya, neutuléh, neutipèk beuraya, neutuléh bak awak komputer, neuyue print diôn, dituléh inan celengan haji. Atau meunyoe bahasa Jawa, sebab meunyoe takheun céléng, bahasa Jawa céléng bui. Meunyoe Aceh keu-keu na peue, céléng haji jeuet tuléh, tuléh. Neupeuduek bak sagoe deupeu nyan. Meunyoe teubeureutoh, pane beureutoh lom hana gah. Watèe neumagun siap, nyoe lé nyan, oh, la ilaha illallah, ka lôn pasoe céléng uroe nyoe, siap 5 ribèe, siap 10 ribèe. Beuna yakin, ci neueu teuh musém jak haji, ci eu Jawa. Awak Jawa teupeu kok susah udép di Jawa. Nyoe.